بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай الإخفاء олуш йолу сукун дина нун, танвина бакъонашах йоьалгӀа бакъо тӀекхаьчча. Вай хӀара тӀаьххьара бакъо ю оцу сукун дина нун, танвина, танвина бакъонашах йоьалгӀа бакъо ю хӀара. ХӀара хьахор ю вай, иншааллахӀ. Меттигехь диъ делла ду кхуза йоьалгӀа бакъо аьлла. تعريف الإخفاء, ихфаъ довзийтар. И хӀун бохург ду? Иза, هو, иза حالة بين الإظهار والإدغام. Иза хьал ду хьуна боху, цу идгӀамний, изхӀарний юккъехь долу хьал ду и боху. من غير تشديد, ташдид дер доцуш, مع بقاء الغنة, гӀуннат йисарца цхьаьна. ГӀуннат хир ю, амма бакъду ташдид дийр дац вай. ИдгӀамгахь ташдид дора вай, масала, кхузахь ташдид дийр дац вай. Иза муха ду дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. شرح التعريف, иза ихфаъ довзийтарна, цуьнан кхин а шархь дар, цуьнан и кхин а даьстина дийцар эр ду вай цунах. ХӀун ала гӀерташ ву цунах? И кхо дуьйцу иза. هو قسم النون الساكنة أو التنوين, сукун дина нун, танвин декъар ду хьуна боху цо, قسم حرف الإخفاء, ихфаъ хьарф декъар ду иза, إلى قسمين, шина декъе декъар ду боху цо. فيحذف القسم الأول من النون الساكنة أو التنوين, сукун дина нун, танвина хьалхара дакъа дӀадоккху хьуна боху цо. ويمزج, тӀаккха кхузахь ويمزج эдо, القسم الثاني من النون الساكنة أو التنوين, сукун дина нун, танвина шозлагӀа долу дакъа ду, иза эдо боху цо. مع القسم الأول, хьалхара дакъана цхьаьна, من حرف الإخفاء, оцу ихфаъ хьалхара, ихфаъ элп дуй, цуьнан хьалхара дакъана цхьаьна эдо хьуна боху цо. مع بقاء القسم الثاني, шозлагӀа долу дакъа дисарца а цхьаьна, من حرف الإخفاء, ихфаъ элпах. وبقاء الغنة, гӀуннат йисарца цхьаьна. Иштта и ала гӀерташ ву иза кхузахь. وأحرف الإخفاء, бац ихфаъ элпаш, 15 حرفا, 15 элп ду. مجموعة, шаьш гулдина хилла, في أوائل الكلمات, хьалхара дешнаш хьалхенашкахь, هذا البيت, хӀокху байте. И байт а кхузахь вайна ца хьаяло, иншааллахӀ. Меттехь хьахийна йолу хӀара байт ю хӀара. Меттехь байт ю. صف ذا ثنا جود شخص قد سما كرما، دع ظالما، زد تقى، دم طالبا فترى, аьлла йолу байт ю иза. ХӀинца и 15 элп, уьш сод, зал, са, джим бохуш, уьш дийца хала долу дела, хӀокхара байт вовшахтоьхна байт аьлла атта ма дуй. صف ذا ثنا جود شخص قد سما كرما، دع ظالما، زد تقى، دم طالبا فترى аьлла байт еша атта долу дела. ТӀаккха хӀора деш хьалхенехь ду, масала, صف аьлча сод ду, ذا аьлча зал ду, ثنا аьлча са ду, иштта, جود аьлча джим, شخص аьлча шин, قد аьлча къаф, سما бохучохь син, كرما каф, دع бохучохь дод, ظالما зо, زد бохучохь зай, تقى бохучохь та, دم бохучохь дал, طالبا бохучохь тӀо, فترى бохучохь фа, иштта и 15 элп ду уьш. МаьӀна даьккхича, صف ذا ثنا جود شخص قد سما كرما бохучунна ахь куц хӀоттий, ахь ذا ثنا бохучуьнца хастор. Иза ву, иза хастор, хӀун хастор? جود شخص, оцу къонахчунна комаьршалла хастор боху дуй, ذا ثناء аьлла дуй, делахь хӀамза даьккхина цигахь. Иштта къонахчун комаьршалла хьахор боху иза хастор, хастор, قد سما كرما, ша лекхаваьлла хилла волу, лерамехь лекхаваьлла хилла волу аьлла. دع ظالما, зулам деш дӀатасахь, витахь иза, زد تقى, Делах кхерарехь са вала хьо, دم طالبا, лохуш хила хьо даимана, فترى, тӀаккха а хӀора гур ду хьуна аьлла, иштта байт яьллина цара иза. Иза байт Ӏамийчахьана, цу юкъа, аса ма-аллара, аса дешнаш хьалха долу элпаш ду уьш. Ихфаъ элпаш. مثال, цуьнан масал далийна кхузахь. Хьажал, ينفقون ду, ينفقون. وتلفظ, и доьшу хьуна боху цо, ينفقون аьлла, гӀун яла еза, жимма кхентта даха доккху аз. Юн аьлла, нун гуча ца доккху вай, къайла ца доккху вай, шадерг юкъера барам эр ду кхузахь цхьа, долуш санна, доцуш санна нун дуй иза. ينفقون аьлла доьшур ду кхузахь иза. Иштта. Цхьа ташдид ца йо цигахь, гӀун яла йоккху. ТӀаккха Къуръан тӀехь а цу тӀехь лаьцна сукун хир дац шуна, Къуръан тӀехь сукун ши изхӀар тӀехь бен ма ца хуьлу элира вай, аьлла ма элира вай, цундела и сукун лаьтташ хир дац Къуръан тӀехь, шуна хаийта. И сукун хила ма ца хиллинехь хӀора ду шуна гӀун яла еза цигахь. عن صلاتهم бохучигахь. عن صلاتهم, хьажал, ينفقون бохучохь сукун дина нун тӀехь фа деана, фа юкъера ма дуй вай ма-аллара, فترى бохучохь фа эцциге и фа гой шуна хьалхара и ду фа. Цундела гӀунна яр ю цигахь. عن صلاتهم бохучу сукун дина нун ду, тӀехьа сод деана. Сод а кху юкъера ду. Кху юкъера ду иза. Мичахь ду иза? Меттехь а. Сод, صف аьлла, сод доккху меттехь доккху сод. Иштта тӀаккха وتلفظ عن صلاتهم. Ӏан эр дац вай. عن صلاتهم аьлла доьшур ду вай. من صبر бохучохь сукун дина нун, тӀехьа сод деана ю, من صبر, وتلفظ من صبر аьлла доьшур ду вай. من شر бохучигахь, من شر ду, вай, وتلفظ и доьшур ду, من شر. Мин, йо, ас ма аллара, мин, аьлла нун гучудоккхур дац. ГӀунна ялуш, мин аьлла эр дац, гӀунна ялур яц. Нун къайла а даьккхина. من شر. Иштта доьшур ду. ХӀинца фаида хӀама кху тӀехьара, коьрта пайда бохург ду иза, кхузахьара хьахин дела, кхузахьара хьахо лаьцна шуна. الإخفاء الحقيقي, боккъал йолуш йолу ихфа. Иза هو إخفاء الجزء الثاني من النون الساكنة. Хьакъикъи, боккъал ихфа боху, хӀинца вай юьйцург ихфа ю хӀара кхузигахь. هو إخفاء الجزء الثاني من النون الساكنة أو التنوين مع حرف الإخفاء وبقاء الغنة. Вай хӀинца дийцина хӀала бакъо ю кхузахь. ШозлагӀа долу сукун дина нуна, танвина, шозлагӀа долу дакъа ду, и къайладаккхар ду, и боху цо. Аца, مع حرف الإخفاء, ихфа хьарфан царна цхьаьна, гӀунна тисар царна цхьаьна аьлла цо. ТӀаккха الإخفاء الشفوي, шафави боху балдаш долу ихфа аьлла цо цигахь. Иза хуьлу, يتم, иза хуьлу боху, кхочуш хуьлу иза بإضعاف الميم. Мим а садаккхарца. Шозза идӀаф, шозза мим далорца боху ду иза. مع وجود الغنة, гӀуннаца цхьаьна а, فيها, цуьнгахь. وذلك قبل حرف الباء, аца а хьарф ба, элп дуй, ба дуй, хьарф ба, и ба, аца элпана хьалха. في الميم الساكنة, сукун дина. Мим сакинати, сукун дина мим дуй, цуьнгахь хуьлу и боху цо иза. Сукун дина мим тӀехьа нагахь санна ба дагахь, цигахь ترميهم بحجارة бохучохь санна цигахь гӀунна ялор ву иза, ترميهم, яьлла цхьаболчара иштта дешна ихфа шин кепара далахь, балдаш дӀакъовлуш даккхара иза, гӀола лелина Ӏеламнаха. Иштта а бекъабелла бу шара а, ихфа а дакъа дара хӀара. Цундела аса тӀехь болх бе, вайша кхо дакъа а Ӏамаде, тӀаккха вай Дала мукъ лахь тӀейогӀучу урокехь тӀаьххьара цуьнан чулацам, шадерг чу а лоцуш, доцца хьахо хьожур ду вай, иншааллахӀ. АллахӀ Дала тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.